खुलुमका जत रासायनि ताखुक ताई बक्सरं नरक नाइटंगो नोटिस लाइव त्रिपुरा चैनल न तिनी हाइन हाइ नरक बसंगो फाजापियुका बसकांनि चंगमारि न तुई हाइन हाइ नरक न कक थाइसे थाइनै कक कसानानि बागै बसकांनि चंगमारि तेबिसि जराक रैखा तिनी हराख्या हिंके न ते सालबा si tongsiu boskangi robibaro hinge no songmari ngnai phia hasteni lukurok norok jotono nasinglajak o chongmari no tui boskangi 12 tarik salmari o bodimani paimani yagulo 17 tarigo bud lekha jangnai phiaba a salo sabuni bodolni bisingtui 100 power baji pekhakno phiaba samni bodolni bisingtui 100 power baji peryangno phiaba abo 17 tarikni salmari ose o 100 power baji ni khorang lukorok norok khnawi manai phiaba lukorok norok jotno belai kheno khatung khaja anglajak jani jani hamjangma bodolno koplai khainen bagui tei jani jani hamjakma candidate rokno bodi oi koplai khlaiui TTADC ni hapango asuk thai rwnani bagui hasteni tiprasa bukongbara tok jotono tini saito laijak tei jogo jogo unglaijak जों सालबरम बरम नगुइ tongo social media ni bisingtui joto bodolni bisingtui no kami kami o ok pilaimani tei kami kami o thangui boskangni TTADC chongmari o jani jani bodolno bodi oi koplai khlainani bagui joto bodolni bisingtui no tabu kami amsai grangai tini kok pilaimani lukorokno tui kok ko salaimani belai kheno o mangpli nugui tongo salbrum brumno keba baksa baksa bodolni bokhago baksaba candidate do chini parata habdi chini parao ta phaidi angno nesleo sungno budiya omo hai kokrogo social media ni bisingtui ini khnawi tongo tei o mangpli nugui tongo phiaba omo hai candidate do boskangi 17 tarigo pas ngei 100 power baji phatiri oi lukorokno khnari oi da mano belai no wana misingsa rangsani takhuk tai bokso phiaba baksa baksa babaisa digibo candidate dok kami amsayo hapa hingeno belai khelo lukorok bai borom manai tongo belai khelo lukorok bono hamjagui tongo phiaba o candidate boskangi 17 tarigo laser khnamani yagulo bini bokhaktui 100 power baji pekhagui lukorokno khnarui phano mano phiaba baksa baksa candidate do tau phano lukorong thani borom manya bini asuk thai haikaba bini বিধান সভা কেন্দ্র বুধবো সামা জাকাও আরনি লুকুরক বাই ফানো তিনি বড় জায়গা দূর দূর সই টক হাইকে তিনি রেখলাই জাক দঙ্গ ফিয়াবা আ ক্যান্ডিডেট 17 তারিখ ব 5 দাংনি মানো বিনিবো খাকতৈ বাজি কতর কতর পেখাগ্রি বই লুকুরংনো খনারই দা মানো বেলাইনো ওয়ানা মিসিংসা রাখন রাংসানি তাকুক তাই বকso গ্যাস সাউino ini kokno angrono mothaka norok nai tongman bagui tei logiri tongman bagui paithago tewaisa haino hai jotono no khulum baika